Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 2 dap ba masat 11 dap dung kaw nna, tinang a ginra kata nga ai mung shawa masha ni hte, dai ginra mayan hta hkawm sa hkawm wa galaw nga ai hkrunlam hkawm masha ni, hkan sa ra na lam ni hte seng nna, June 25 ya shani sadi jaw ndau laika langai shapraw ai lam nga ai re. Myitkyina ginra kaw nna Danai, Putao, Hpakan, Sagaing de hkrunlam hkawm ai mung shawa ni hte, Gunrai htaw mawdaw ni, Sau htaw mawdaw ni sha n-ga, kaga magam bungli a matu lang ai mawdaw ni shana hkying 7 aten kaw nna, jahpawt hkying 5 laman, hkawm sa hkawm wa n galaw lu na matu ndau laika hta ka da ai re. Masat tawn da ai ginra kata, mawdaw kaji ni, hkrunlam hkawm masha htaw mawdaw ni hte kaga shinggyim wuhpung wuhpawng ni a mawdaw ni hta, Myen hpyen gumshem ni, hpyen lang arung arai sanat laknak, machyu pala, malu masha, sau, hpyen n-gun ni hpe n htaw shalai ya na hte, mawdaw ntsa muga magap da nna hkawm sa ai lam tsep kawp n galaw na matu mung, ka shalawm da ai re hpe mu chye lu ai. Ya na zawn sadi jaw ndau ai lam hpe n hkan sa ai majaw, manghkang byin pru wa ai rai yang, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 2 dap ba masat 11 dap dung kawn, tsep kawp lit n la ai lam, jat ja sadi jaw da ai lam chye lu ai. Ya aten hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn, hpyen n-gun, hpyen lang arung arai malu masha ni hpe, ladat amyu myu hku nna tinang a hpyen dap hte htaw shalai bang ai lam ni, lata lana galaw nga ai majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap kawn, sadi jaw ndau laika shapraw da ai re hpe mung chye lu ai.